Hjá mér situr Elísabet Gunnarsdóttir, arkitekt, en hún er flutt aftur til Ísafjarðar eftir 8 ára búsetu erlendis. Velkomin Elísabet. Takk fyrir. Elísabet, þú flyttir til Noregs fyrir 8 ára síðan og þaðan til Kanada. Hvað varst að gera svona í stuttu máli erlendis? Stuttu máli? Ég var svona aðeins að hlaða batterín. Það er nefnilega þannig að vera á Ísafirði og henni fyrir vestan. Þetta er þannig að fjöllin, þau hlaða mann orku. Þannig að maður þarf eiginlega stundum að fara í burtu, sko, af því annars verður þetta hálfgert overdose. Þannig að ég var búin að vera hérna í 15 ár, samfleytt eiginlega. Og ég þurfti bara aðeins að, sko, ná mig niður. Þannig að ég ákveða að fara til Noregs í 1 ár og ég var að reka það listaminnstöð á vesturströnd Noregs og var þar í 5 ár og svo bauðst mér starfi í Kanada. Og þar byggði ég upp svipaprójekt frá grunni, það var ekkert til staða þegar ég kom. Þannig að það tók 3,5 ár. Nú er það komið í rekstur og þá gat ég bara, þá var ég laus. Þetta tók aðeins lengri tíma en áætlað var. Já, hérna, ég ætlaði aldrei að vera svona lengi frá Ísafirði eða Vestfjörðum. En örlögin réðu þessu svolítið. Og þú kemur heim aftur til Ísafjörðar, var það alltaf planið að flytja aftur hingað? Ísafjörður er staðurinn. Ég hef aldrei ætlaði að eiga neins staðar annars staðar heima. Og við vorum líka öll komið heim frá öll fjölskyldan, alveg. Og alltaf til Ísafjörðar, það er svo skrítið, eða svo bara svo eðlilegt. Mm-hmm. En hérna, já, þannig og hér, sko, finnst okkur eiginlega skemmtilegst að vera, svona með hléum, ævilegum hléum. Þú ert nú, situr nú ekki aðgera laus og ert með ýmislegt í pípunum, segðu okkur aðeins frá stofnun Rögnvaldar Ólafssonar og hvernig þú kemur að þeirri starfsemi. Já, Rögnvaldur Ólafsson, sko, stór merkilegu maður, hann er vestfirðingur, hann er dýrfirðingur og ólst upp á Ísafirði og hann er fyrsti Íslendingur sem menntar sig í arkitektúr. Og það sem ég er náttúrulega sjálf tengist í fæi, lærður arkitekt, þá fannst mér nú að það þurfti að gera eitthvað og rannsaka svolítið betur hvað þessi maður gerði fyrir okkur bara sem þjóð. Vegna þess að hann var fyrsti íslenski arkitektinn og lagði grunninn að svo mörgu þegar hann kom til starfa frá Danmörku þar sem hann lærði upp úr 1900. Svona ég held að verið 1906 eða 7 sem hann kom til Íslands. Mm-hmm. Og svo þegar við hérna, fórum að skoða aðeins betur hvað honum tengist og ýmislegt fleira sem er sko, tengist þessu fæi, hönnun og arkitektur. Þá bara kemur ljós að það er svo margt sem að byrjaði hérna fyrir vestan. Þetta er bara að tekið sem dæmi, sko, að tillagan að íslenska burstabænum, hún verður til í Vatnsfirði. Presturinn í Vatnsfirði kemur fram með það, þá hugmynd. Það eru hérna, náttúrulega, á Ísafirði, hérna gamli bærin á Eyrinni er sko algjörlega unit fyrirbæri. Það er elsta timburhús að byggða landinu. Hér eru elstu hús hérna, bara sem standa á Íslandi, húsaþyrpingar. Og svo Rögnvaldur sjálfur sem að hann skoðaði, hafði fyrirmyndir allstaðar að úr heiminum. Hann er ekki mikið þekktur. En hérna Guðjón Samúelsson sem var næsti Íslendingurinn sem að kom með þessa menntun til starfa. Það þekki allir hvað Guðjón Samúelsson gerði, en það vita voðalega fáir hvað Rögnvaldur, hérna, hverju hann skilaði. Og það er mikið að sendi bréfum eftir hann sem að skrifaði og bréfum sem hann bara leiðbeiningu sem var að senda smiðum og svona. Og þetta er algjörlega eða mikið til órannsakað. Þannig að við ætlum að standa fyrir þessum rannsóknum. Og í hans nafni, já, þessi stofnun náttúrulega ber hans nafn. Og það er mikill áhugi fyrir þessu, ekkit bara hér fyrir vestan, heldur í meðal fagmanna, meðal fræðimanna og við höfum safnað að okkur fullt af samstarfsaðilum
Þar á meðal til dæmis Guðmundur Hálfdanarson sem er nýskipaður prófessor hérna við stofn við hérna safnið á Jón Sigurðssonar Hrafnseyri og margir fleiri hérna húsafriðan nefnd arkitektafélag allir sína þessa áhuga. Já. Og þannig að stofnfundur verður haldið núna í september. Hérna á Ísafirði sjálfsögðu, kannski Hrafnseyri, ég veit ekki, eða í Dýrafirði. Og svo hérna, og næsta vor verður stór, eða svona þokkalega stór ráðstefna. Já, nú segir þú að Ísafirði búi yfir þessari ríku hönnunar hefð. Talandi um það, þú hefur sjálf fengið styrk núna verkefni Píramídar og loftskip. Getur þú sagt hvernig aðeins frá því? Já, ég vona að ég fá hennar styrkt. Ég lendi nú hérna í hálfgerðu samfélagsverkefni í sumar. En ég fekk styrk í vor frá nýsköpunarmiðstöð til þess að þróa hugmynd að það er eiginlega svona nokkurs konar gestavinnustofur þar sem að maður leiðir saman listafólk og hönnuði og fyrirtæki á svæðinu. Það er að segja að maður hérna býður hingað inn á þetta svæði fólki með svona sérmenntun á sviði hönnunar og skapandi greina og kemur því í samband við fyrirtæki og einstaklinga á svæðinu sem að hafa hugmyndir og svona kannski þurfa aðeins að ræða þær eða þróa þær og vilja fá hjálp fagfólks við það. Þannig að hugmyndin gengur út á það einmitt að svona kortleggja svolítið sko þörfina og líka svona möguleikana kostnaðinn og allt þetta. Hvað húsnæði gæti hugsalega verið í boði þá til dæmis að nýta yfir svona hérna vetratíman eða ef að segja kannski bara hérna utan há annað tíma gistirými á svæðinu fyrir svona starfsemi og nú að því að nú er ferðaþjónustan í svo örum vexti og það er hérna svo stendur kannski gistirými svona aukt eitthvað yfir vetramánuðina eða þegar er ekki eins mikið trafík og nýta það svona fylli ákveðnar eyður. Þannig að telur að þetta sé ekki aðeins, eða listamennir hafa ekki aðeins hafa þessu, þetta er líka bærið. Allir hafa þessu. Fyrir utan náttúrulega þetta aukar menningaflóruna. Já, ég meina bara þetta er alveg ofboðslega spennandi svæði hérna. Þetta er mjög svona inspírerandi, þetta er hérna, það er svo ofboðslega margir möguleikar hérna. Þetta er svo skemmtilega reiningar, því það er ekkit ofmargt fólk sem býr hérna. Það er allar tegundi þjónustu, þetta eru litlar einingar og hérna, þannig að þetta verður alltaf svo skemmtilegum mannlegum skala og svo margt sem er hægt að gera. Og svo er þetta sko svolítið líka onni í grasrótinni. Ég er nú sjálf hálfgerður svona grasrótar fíkill vegna þess að mér finnst sko þar er það sem að hlutinni gerast í grasrótinni. Það er ekki upp í einhverjum fyrirtækjastigum eða hérna, hjá einhverjum toppum. Það er í grasrótinni, það sem fólkið er. Og við erum í grasrótinni svolítið hérna, fyrir vestan. Þannig að þetta gefur alveg óendanlega möguleika. En það þarf svolítið að halda því saman og það er þessna sem ég langaði til að reyna að finna einhver svona farveg fyrir svona samvinnu. Þú talar um að þú er lent í ákveðni sérverkefni í sumar sem hefði trublaði pínlítið þessu, getur sagt hvað aðeins frá því? Það tafði maður mjög skemmtilega nátt. ég kalla þetta nú eiginlega samfélagsverkefni. Já, ég lendi inn í Faktorshúsinu í Hæstakaupstað sem er veitingahús, afskaplega fallegt gamalt hús, sem aðstoða kokkur og það er svona huldu hér sem að það rekur hérna restaurant, veitingahús og kaffi og hérna þetta er fólk sem er að í raun að veru að bjóða upp á eitthvað sem hefur ekki verið í boði hingað til hérna á þessu svæði. Það eru náttúrulega ótrúlega góðir restaurantar hérna og sem ég segja sko besti fisk veitingastaður á landinu og þó víða var leitað.
Svona, en þarna var fólk sem vildi bjóða upp á fleira. Eins og til dæmis sko vestfirska hákarl og reyktan rauðmaga og hérna hrefnukjöt og svona. Og þannig að ferðafólk hefur streymt þarna inn í að smakka á þessum vestfirsku réttum. Og ég lenti því að aðstoð þannig eitthvað fólk og hef eiginlega verið í eldhúsinu 16 tíma á dag síðan í maí. Og hef bara virkilega haft gaman. Ég hef nú sjálf bara að ná, getur votta að þetta er mjög ljúfænt. En annað við faktorshúsið í sumar, það hefur verið hérna Lille Lördag. Hver er hugmyndafræðin á bak við það? Já, hugmyndafræði, ég veit það nú ekki. Þetta er nú bara svona, drykju, nei. Lille Lördag er norskt eða skandinavist fyrirbæri og húsið er náttúrulega norsk danst að uppruna. Og Lille Lördag er á miðvikudögum og þetta er hugsað þannig að, eða norðmenn hugsað þetta þannig að þeir fara út á miðvikudögum til að stytta sér vikuna, brúa bíli frá helgi til helgar. Og við ákvaðum að apa þetta upp eftir þeim, eða þeir sem vertarnir þarna í húsinu og bjóða upp á tónlist og það hefur verið sem sé svona tveir fyrir eitt til boða góðum drykkjum og svo tónlist, lifandi tónlist það hefur alls konar fólk troðið upp og mjög mikið fjör og skemmtilegt og það er, núna er eiginlega komið svona hálfgerðið svona biðlisti. Já. Já, vegna þess að það er svo mikið að góðu tónlistafólki hérna og sumir sko sem að hafa eiginlega í það þið vilja troða upp, það eru kannski einhverju partyspílarar sem að hafa aldrei fengið svona, kannski ekki þorað að troða upp opinberlega. Og þannig að það er svona bland af frekar óvenum fólki og svo mjög færum tónlistamönnum eins og þetta eins villi vali búin að tróða upp tvisvar. Og verður staðurinn opinn fram á haustið, þetta hljóma nú eins og eitthvað til að stytta ölþyrstum ísfirðingum byðina í skammdeginu. Já, veistu hvað? Það er nú bara þannig að hérna, það er svo mikill ferðamannastraumurinn hérna. Nú eru þeir að gera við húsið hérna viljið hérna. Það er svo mikill ferðamannastraumurinn hérna að sko, við heldum að þetta færi að róast núna í lok ágúst. En það bara streymir inn fólkið og mér skilst að það séu mikið að bókunum á gistiheimilum og svona í september og jafnvel október sem er óvenjulegt. Þannig að það er bara ekki hægt að loka. Það verður bara að halda áfram. Þannig að það kannski sko, smátt og smátt sko, svona styttri opnunartíminn og þannig. En meðan hægt er að þjóna fólki þá hefur maður alltaf opið. Það stefnir allt í annað saman veitur hjá þér. Hjá mér? Já, þú ert með mörg játni í endi. Já, veistu hvað? Það er hérna allir svo duglegir hérna fyrir vestan. Ég verð alltaf að standa mig. Já. Ekki láta þetta vera lokaorðin. Takk fyrir spjallið, Elísabet. Takk.